Yeah. Yeah. Khan. A·sako janggi tangna ong·a bilgri. A·sakan andalaha dongkobano dukgri. Apsanko nikpaenga jeko nikia mikgri. Altua katta ong·ja a·sako tangna teng·ani gri. Teng·a kusi a·sako dongja. Kutusiari gamchapa kamchi ong·ja. Miksongani je kam basoja. Miksonga gri kamchi sokja. Aram gri mikka waja. Ja·dil gri bipang dal·ja. Angora ja·dil dongja. Dakenan kambe sokja. Ja·dil dongode yotgenchimba gipina biteko. Namgnisa ong·genchim okna tonabe rongteko. Mikchiposa nikaiaha mikronchi andalako. Mesokaijokna ning ong·a a·gilsakni obostako. Mikchipe nibonaba nikgen an·tang neng·nikako. Jenabe ia gitko ma·sitrak anga totgipako. Naba nika apsanko anda ning angni nikgipako. Maisokkonba da·ode ia an·tangko galgen dosako. A·sako janggi tangna ong·a bilgri. A·sakan andalaha dongkobano dukgri. Apsanko nikpaenga jeko nikia mikgri. Altua katta ong·ja a·sako tangna teng·ani gri. Gisiko nanga branga, a·sakan tol·e jranga. Janggi baksan anga neng·a, rongsetan sotna krenga. Andalasa gapabo teng·a, namgija kamsa cheng·a. Darangan unade seng·a, dos gri pangnan jingjenga. Mikkangosan gorial mikchi, mitino namgen bachi, agangen nama kattachi, bataia saitanchi, somai ong·o nongbo mikchi, rado gakgipa ong·gen an·chi, maiko man·pena sikkimachi, a·sako janggi tangna ong·a bilgri. A·sakan andalaha dongkobano dukgri. Apsanko nikpaenga jeko nikia mikgri. Altua katta ong·ja a·sako tangna teng·ani gri. Nokgipani a·baaoni jitbaaonin, ha? Nokgipani saoko mandena on·ataonin, ha? Darangan papgri dongja, sanode saora nangja. Darangan nokgipani sao gapjok. Salgiko wate da·ode norok sajok. Bang·bea neng·nikani sinje dakjok. Yeah. Rokgenangko tol·e, namgijaona dile, nibo gisik ka·ningbite, namjaode katbo jite, saitan kal·gen ja·bite, dongmitingon bimango janggi, rongtalatbojok dongao ka·tongona dakdagi, ma gisik pil·na chanchienga okamosa sagi, unode ja·man chaktugagenok dona na·de sagi. A·sako janggi tangna ong·a bilgri. A·sakan andalaha dongkobano dukgri. Apsanko nikpaenga jeko nikia mikgri. Altua katta ong·ja a·sako tangna teng·ani gri.